Yesus dorong aku melemar si taunana kui bana hu tinggalkan nasara pasolata lama biar di sini Tuhan Yesus domaki saihu lonoku Yesus olo aku namai ikon Yesus dorong aku molona tarujuna Tuhan Yesus doparmonang di pamonang dohota dan tiada di sini Tuhan Yesus Shalom. Tuhita sude nani haholongan ni Tuhatta Yesus Kristus lasitu tudor hatta majakon haroromuna di bagasan holong ni rohani Yesus Kristus Tuhattai. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Dungubi ma tuakka dongatta na apal odo perap dot kita marsaur di bagasan parminggoton di garejon. Anggia ma parsaurattai sadarion manggor holas ni roha dot dame di bagasan ngulut tabi. Tahu hasangapon di Tuhan Yesus Kristus atong hohom mahita martangyang mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Mari kita. Di bagasan guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia nama no palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas haba bangsa na tidbu, jala namar mulia, jala akka rabuni pakaianna manggoki bagas joro, jongjong di atasna suru-suruan serapim, jala mansijauan manasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Zebaut, go hamuliaon lihat portibion, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyak kita. Ali di bata amanami di bagasan Yesus Kristus, Tuhan nami, nunga di usehok di parbadia, pangapul jala pangurupi nami. Asa toktong diramoti hami di bagasan hasitongan ni hatam. Tung sota dudu balgani holong dohot asini roham tuhami. Dibaheni namangido mahami tuho. Ajari mahami jala tugu-tugu mahami madalani dalam munatiuri. Asa unang tersuladit hami jala madabu tubagasa dosa nama parhatuban ngulu nami. Say odingi mahami di bagasan holong ni roham. Asa terbaik kami jongjong maralohon pangujunan dohot pangela ni portibion. Say go hamuliamu maliat portibion sadarion rodi saliling nililingna. Amin.
hatani debata patujuluni jamita turpu di hari Minggu tasadarion ima natar surat di panurerang ni Jesaya bidionom ayat sada 1 margati soring mahita nyoma hatani debata di tahun hamamate ni Raja Usia widado Tuhani hudul di atas haba bangsa natibu jala namar mulia jala akar rabuni pakaianna manggoki bagas coro jala marsijowo mana sida songonon Nabadia do Jehovah Zebaot go hamulionna liat portibion dungi hudok ma marjea maau nunga mago au ai jolma par bibir na ramud doau jala di tonga-tonga ni bangso par bibir naramun au maringanan au nunga di ida akka mataku Raja Jehovah Zebaot jadi di jamama pamangaku jala didok ida ma odo nama jama bibirni pamangamu babua naung niucat utangmu jala naung hinuku pandusam martua ma akan nau bege hatani debata jala nau peopsa bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus di perdalanan ningoluta dangadong hita na lias ya dusa maradu podebata ta solsoli jalata topoti madusata di joloni Tuhan.
kita. Ali di bata amanami pargugu nasu hatudusan. Jala parholong roha. Rodo hami tuado pamu manopoti jala manolosoli saluhut dosa nami. Sian hatutu nami. Nungamar laut dosa hami. Jala dangadong nasitong di bagasan roha nami. Gabi kutodong hami dudalan nalilui. Ima na mga law si huumi. Alay na manolosoli do hami jala hupasat hami matuho sa luhut hadirion nami. Ala porsia si tutudo hami. Hudu Tuhan para si rohai na sumurung jala parorong roha. Dang di halomok ko hami mago. Gabi dilihok ko do hami hasisan ni dusa do hanguluan na baru. Allah holong ni anakmu na manatongi Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan dosa. Ay songonod do holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasanga pomma di bata na dikicang. Hatani debata nagabe ruhut dinguru nai baru di mingguta sadarion iman antara surat sian panurerang ni Yesaya bidu 44 ayat onom songonom mahatana songono do hatani Jehovah raja ni Israel dohot si palua ibana Jehovah Zebaot audo parjolo jala audo parpudi jala dang adong debata dukani diau rap mangidugugo mahita tutuhat debata ale tuhat debata
Sai pargugui mahami mangulahon opat. Amin. Haporsiatai songon hinatidakkon nidongatta sah porseaon di portivion rap madok mahita au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suhat udusan nama no palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tunibuhon ni si Maria naga biga siaton di perbadia andorang suhabuguan ido tuhat tanah manaon na di pangumuman ni silatus nama terbazal di bahana di hau pinor silang jala dua tuban wator nama naik tu surku inilah tadi ini mana menghumi halak nama ngulu do nama ate hau porsea di todi perbadia jaladong sadahuria nabadia huria halak topan Kristen nabadia dot asisan ni dosa dot yang adu Shalom. Berita jemaat pada hari ini, poin yang pertama, yang melayani firman Tuhan bagi kita siang hari ini, Amang Pendeta HUM Gultom STH dari GKPI Helvetia. Poin yang kedua, ibadah video YouTube. Pada hari ini, Minggu 30 Mei 2021, ibadah melalui live streaming atau video YouTube pukul 11 WIB dan live streaming sekolah minggu pukul 9.45 WIB. Poin yang ketiga, kebaktian malam atau pertanyaan sektor. Kebaktian malam pertanyaan sektor di jemaat kita akan dilaksanakan pada setiap minggunya di gereja dimulai pada hari Selasa tanggal 1 Juni 2021. Sektor 2, Sektor 3
dan sektor 6 masuk pukul 19.30 WIB. Hari Rabu, tanggal 2 Juni 2021, sektor 1, sektor 4, sektor 5, dan sektor 7 masuk pukul 19.30 WIB. Poin yang keempat, bakti bulanan. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI, jemaat khusus air bersih Medan, agar memberikan persembahan bakti bulanan setiap bulannya. Poin yang kelima, amplop diakoni sosial. Dihimbau kepada semua jemaat GKPI, jemaat khusus air bersih Medan, agar memberikan amplop diakoni sosial setiap bulannya, karena kebutuhan diakoni sosial tidak lagi dari persembahan ketiga, tetapi melalui amplop diakoni sosial jemaat. Poin yang keenam, amplop Pentakosta 2021, kantor sinode. Jemaat kita telah menerima amplop Pentakosta 2021 dari kantor sinode dan akan dibagikan melalui penatua sektor masing-masing. Poin yang ketujuh, persembahan ketiga. Pada hari ini, Minggu 30 Mei 2021, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan sarana prasarana. Berita tambahan. Berita pertama dan kedua, pemberkatan pernikahan. Hendak menerima pemberkatan pernikahan Saudara Allen Pider Nainggolan ST, putra dari Bapak B. Nainggolan almarhum, Ibu Johanna Samosir, alamat Jalan Seksama, Gang Pasti Timur, nomor 61 Medan. Anggota GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, sektor 5, dengan Saudari Mardiana Gultom, AMD, kebidanan putri dari Bapak Jabaedi Gultom, Ibu Esther Boru Sihotang, alamat Desa Sampurtoba, Sihotang, anggota GKPI Sihotang 2, Resort Buhit, wilayah 7, Humbang, Samosir Toba. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 6 Juni 2021 di GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, masuk pukul 10 WIB. Kedua, penghiburan atau mangapuli. Pada hari Minggu, tanggal 6 Juni 2021, jemaat kita akan melaksanakan penghiburan atau mangapuli bagi keluarga Mas Nurli Nainggolan almarhum, alamat Jalan SM Raja, Gang Sahata Medan, sektor 3. Demikian berita jemaat minggu ini bagi kita. Shalom. Tapaduk marohatta martangyang mahita. Puji-pujian sumahorah nami tujolom ali Jehovah dewata manami namarohaso di mana gijang dewata para sirohabulun di sialan asidor holong ni roham ali Tuhan bodo pihami marpungu di bagas joromon di bagas sasadarion dihilalahami doi ali Tuhan pangaromotiomu di bagasan ngulu nami dinasa taonon ali Tuhan tang boy dope hami mar kebaktian songon na biasa di sialani pandemi corona ali Tuhan jakayan akon nami sekolah minggu nunga sa tau bolon ali Tuhan na dijabu na sida melalui video YouTube suang-suang ninang akakaum lansia asima rohama le Tuhan dinasida lehoma rohane baru asanang pemarhide video YouTube
Boy nasida marlas ni roha mamuji pamulia hugwarmi. Suang-suang ni ng pamareta nami alay Tuhan, iboto hamido, bohalo dyan ni nasida alay Tuhan. Dinalao, bohama salam dumenggan, paranguluan ni bangso namyon alay Tuhan, di masa pandemyon. Alani alay Tuhan, pargugoy manasida. Terlumobi ng tuhami alay Tuhan. Asatong lean alay Tuhan roha, naulo mga rupi mamareta nami, marhite na mangihuton protokol kesehatan di bagasan gulo nami siapari. Tuhan di batama nami, huboto hami do, dang margugu hami, dang boy pikiran nami, arta nami, lama baik kami, selamat siano sudi. Nangpe, naong di jalo hami vaksinasi alay Tuhan, dang igabe jaminak keselamatan. Alay tumbal gani asinuro hamdo alay Tuhan, nabuhi mabaik kami, sahat tu sadarion. Tuhan di batama nami, alani alay Tuhan. Dinamasa na nuayngon alay Tuhan, ajar mahami, asa olo hami maruba alay Tuhan, siyakan akka ulaw nami nasusuman, na mabayin jut ni roham alay Tuhan. Asa boy lam sarupa hami, son lomo ni roham. Ope alay Tuhan, diaka ulaw ni huriam, diaka partangyangan di hari Selasa do air Rabu, tutangamu pasaton nami, tung to demi mali Tuhan na manugtuki rohani ruasmi asabuy hamiria madohoti acara partangyang sektor setiap minggu. Suang-suang ninang di anak ni huria mali Tuhan nanayang marbagas di bagasan minggon tutangamu mapasauton nami asa gabi rumah tangga na beraskan asas kekristenon nasida medalani perumah tanggaon nasida. Tuhan di batama nami di hari Minggu rencana nami lau mangapuli ma tu bagas ni keluarga nenggolan. Uboto hami dohali Tuhan gok ilu-ilu di tonga-tonga ni huriam di namasa di hami tiga-tiga keluarga le Tuhan. Naong di alapo le Tuhan tulabong mi. Asima roham, horo pangapuli na sumurong, tutangamu pasaton nami, keluarga nenggulan, asa apuli na sida lay Tuhan. Asa boy na sida rap matlas ni rohadot tami, romo setu, bagas joromon, lamamuji, pamulia hugwarmo na badiyay. Tuhan di batama nami, sa tokinay, lau bigyon nay malay Tuhan, barita nauli, na pinasahan ni naposomi, asima roham, luas matod di porbadia, mengajari roh pikiran nami. Asaboy boto hami at tusihami barita na uli. Asaboy hulaw kami di bagasan ngul nami. Muliate mo pasat nami ti jolom marhite guarna mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluk naroha, ima mangaramoti ate-ate do rohamuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salhuna. Huriani Tuhatta hatani debata di Minggu Trinitatis di bagasan Sadarion. Ima natersurat di Yohanes bidutolu mamukamai sian ayat 30 saha tu 36. Yohanes bidutolu ayat 30 saha tu 36 hujahahon madihita sonon ma didok disi. Naros yang gijang ido mengatasi salhuna. Naros syatanaon ima syatanaon. Jala akan nasyatan odo dihatahon. Di hati dakon narosya banua gijangido nani idana dohot na binigina. Gabedang adong nama jakon na hina tidak konai. Halak nama jakon na hina tidak konai. Ido sumahapon pabua parsitong debata. Aina sinuruni debata. Ido makatahon akka hatani debata. Aidang marpanuhatan ibana mangalehot todii. Na holong roha ni amai di anahi naung dilehot do salhuna tutanganna. Naung dapotan hanguluan na saling-liling na do na makaporsiai anahi. Alai naso mangului anaki dang idaw nii hanguluan. Say namiad do tahe rimas ni debata di ibana. Ido sahatna. Dihita salhuna Minggu Trinitatis nomor 8 Minggu ekon debata situlusada manang Trinitatis. Ragam do di bawah kita manusia lao patorakon taringo tu Trinitatisom manang hasitulusada onon. Sipata atik pe dung di patorang akadongan tongdo maol jalo otak. Maol do takupon ni pamikirota. Misalnya adong do napatuduson hasitulusadauni songon aik. Misalnya mulu aiki boy doi benda cair, boy benda padat, boy uap air, manang hira udara ibana. Adong do na mencoba menerangkan tentang ikon hasitulusadauni ima songon api. Boy adong mohopna, adong sinarna, dohot boy mabayan bayang-bayang manang ikon halinu. Alai atik pe songoni di patorang manang dicoba dianalogikan dohot si songoni taringot hasitulusadaon tongdo olo maul hita laho mangatusi. Ubaini do di akan nasoporsea daktar jaloro hanasida hasitulusadaoni. Setetak do didok nasida anggo debatani halak Kristen. Adong do anakna ima Yesus Kristus nina. Marana do debatani halak Kristen nina nasida. Ala dang dia tu sinasida jaladang tarjalo rohana sida taringot tu hasitulu sadauni. Jala akka halak napistar pe didok do taringot tu hasitulu sadauni hahomion ni debatadoi manang rahasia Allah doi. Dalatta lo makaporsiai taringot tu hasitulu sadauni ima martehite haporsyota di hahomion nabinahen ni debata. Dungi muse adong do nama dok kosongonon. Allah kita adalah Allah yang tak terpahami. Ido didok. Nama dokoni nama Gor Edward Kohler. Didok ibana Allah kita adalah Allah yang tak terpahami.
ungkapan di dok namaloi manang Nabi Suhi madok bahwa molo boy do pahamot ta debata, molo boy do debatai boy dia tusi hutuk ta, berarti debatana terbatas doi ninna ibana. Jala memang ido na jod na taida di bagasan nguluton. Ragam pabahenan ni debata di nguluton naso taatusi. Misal nama di dokdo tadokdo debata ima pargugu naso hatudusan. Alai di dapat dalan ini nguluta olodo hita merasa dan debatana gugu debatai. Ayalana mulu martangiak kita di dok rohata dan dielusi debata tangiak ta. Tadokdo debata ima Allah yang menolong. Alai olodo hita madalani hasusaan. Alai mulu dibuka detail di dokodo nakpe di pabeda debata ditikina lehonon nado tuhita. Tawot di dokdo debata ima Allah yang maha kuasa. Alai buasa ma ikon paluason na anak na nasasari ima Yesus Kristus manaon haberniton. Ubainido halak na deba daktar jalur rohana sida debata manang Yesus Kristus mate. Alana mulu mate Yesus berarti natalo do Tuhan. Jala ido na netusan ni ima hala Israel mulu tengok jamita ikon pertanyaan di minggu nasalpu. Ima tarengok di Hesekeli. Anggo di rohani hala Israel nunga ditadi ko debatana sida nunga songo koli-holi na sida naso marpakirimon. Dak sahat debatatu si ima di rohana sida. HP di patorang panurang Hesekiel ma anggo debata mucak doi bana se Jerusalem jala bongok doi bana tu Damsik. Na marlapatan rak do bangsoi na terbuang di habuang Babel. Jadi ima hahomion ni debata. Ima naso terselami hita anggosian pikirat tak songon Yesus Kristus nagabe jolma manaon hiberniton manaon ikon hamatean holan humok kepita manusia songon nari dok ni parjahat nadi habirang nai mulut turu ho Tuhan ia pelua matong dirim nak kami ninna do alayang gona di siemunai madokon edang dibotoho hita na tarsilang ala ni halusot tado anggo ibana daw di dok nasya munema ale Tuhan ingo tahu ditiki di paradiso ninna Roma Tuhan yang madokon mulai sadarion rakma hodo tahu di paradiso ima ragam ni hahomioni ima ragam ni ikon nasobui tapahami marhite utuhutukta pabahenan ni debata jalalausido namasa di turpuhon ima dinarosi sian ni si Johannes Padidi. Johannes Padidi madidi ibana di Sungai Jordan. Alai di turpuhon lama ibana tu sada sungai na asing. Jala di Roma akka si sian nama dokot tu ibana. Di dokot sada 20 alai dohok do si Johannes madidi ho di Enon di Sungai Enon. Roma akasisian nama dokon. Ai Yesus Kristus naung nididimi hirasoni makalimakna ai dohok do ibana madidi nuai. Artinya bahwa si sianai merasa bahwa si sian ni si Johannes Padidi merasa bahwa Yesus Kristus nunga menjadi rival ni si Johannes. Alai ahama alus ni si Johannes dia dipulpiti dokon sono. Dak terbuat jolma manang aha anggo soduleho tuibana sian banu gijang.
Hamusa diri do sitidangiku di nahurok dada au Kristusi na sinuru do au patujuluna. Ido di hati dakon si Yohanes Pandidi. Dangau Mesias sininna. Yesus Kristus ido na didiri si Yohanes Pandidi di Sungai Jordan. Banai do ibana da tulupuli ia anggo ibana patut lam gadda lam moruma anggo au. Di somma di patadahon manang di pabotohon si Yohanes Pandidi isido Yesus Kristus. Jala omma hahomioni. Inilah rahasia, inilah yang tak bisa terpahami oleh kita. Anggo tapatujulu do akal budita manang para binoto otak. Idok kumadia tulupul sadai naros yang gijang ido mengatasi saluhuna. Naros ya tanoon ima sia tanoon. Jal akan na sia tanoon do dihatahon. Diha Kristeno mula-mula ima di Yohaneson nang doho di surat-surat Yohanes ada Yohanes 2 Yohanes 3 Yohanes di si adong do sekelompok halak Kristen na memahami bahwa Yesus Kristus adalah manusia biasa dan Mesiasi ibana. Ima na dia tusa jala na dipahami deba ni halak Kristen di mula-mula nai. Jala ido na di nanaing patigoron manang pasitongon ni surat Yohanes manang Injil Yohanes do surat Yohanes si nalaman doko bahwa Yesus Kristus ima debata jala manusia do ibana 100% Allah dan 100% manusia. Molo holan manusia do nata pahami Yesus Kristus jala ido na dipahami ni ima hala Kristen mula-mula na berbeda ima doko bahwa Yesus Kristus itu bukanlah sumber keselamatan. Alai anggo Yohanes, Injil Yohanes do surat Yohanes menekankan bahwa Yesus Kristus adalah juru selamat. Molo holan Yesus sebagai manusia biasa do, bisa jadi do kita menganggap Yesus hanya sebagai seorang motivator, hanya seorang yang mempunyai hikmat dan bijaksana. Holan nataberen di ibana songo sada guru, dada songo sada penyelamat manak sipalua. Alayang go Yohanes mendokon naknya di hitaon. Na ros yang gijang ido mengatasi saluhuna. Jalalau sido na dihanguluhon ni si Yohanes Pandidi. Ubay nido dinaro aka sisian ni si Yohanes Pandidi patorakon na niula ni Yesus Kristus. Itor didok ibana do daktar buat jolma manang aha anggo sodileho tu ibana sian banwe kijang. Dangang boy adok kalak na boy mengatasi mana menghentikan Yesus Kristus. Allah na siyang gijang do ibana. Jalalau sido teologi ni Yohanes ima kristologi atas. Na menerangkan tentang Yesus yang adalah Allah menjadi manusia. Debata nagabe jolma di bagasa Yesus Kristus. Kemanusiaan ni Yesus Kristuson di pataridaho do di bukuta nabadion. Misalnya di tikidung hehe Yesus sian namaten. Rodo si Thomas naragu ibana taringo tu kebangkitan ni Yesus Kristus. Rodo Yesus Kristus madapoton si Thomas. Jala dipatuduhum mabugang narong di tangan na doho na dia doranay. Didok ma tu si Thomas surdukum ma jarimi tu tangakon ni na Yesus Kristus. Alayang gua alus ni si Thomas tuhakku debatakku. Ima dipatari daho taringo tu hajol maun ni
Yesus Kristus. Yesus Kristus na magabe jolma narap doho tita. Manaon hiberniton. Banana kita kon naros yang gijang ido mangatas salukna. Naros ya tanaon imas ya tanaon. Jal akana ya tanoddo dihatahon. Na ni hatahon ni Yesus Kristus dada nasian tanaon. Mana dada nasian portibion. Alai barita halalas ni roha gudang do. Nabi naritahon ni Yesus Kristus. Barita haluaun. Berita pengampunan. Berita pertobatan. Berita hanguluan na saliling ni lilingna. Dohot holong ni roha. Ido nabi naritahon ni Yesus Kristus. Holong ni roha na dibiaritahon Yesus Kristus pe adul sian holong ni roha na adong di portibion. Anggo holong ni roha na di portibion si soli-soli do. Molo dilekko, molo holong roham tua ba holong marhak kutuho. Molo holong rohak ku sahaliot satikyo tuho alay dang balos soko anggo hadu adang be holong rohak kutuho. Ido tadok anggo holong ni roha ni portibion. Alay anggo holong roha ni Tuhani marulah hulak pehita mangulaho dosa totong do holong rohana midahita. Songon misalna bangsa Israel na terbuang di tanah Misri, manang na laon na sida tu tanah Misri. Mulak na sida ditogio Tuhan na sida tu tanah Kanaan alay di pardalanan ni di padang guruni. Marulah hulak bangsa Israel mangulaho dosa. Dak porsea garedokon tagonam mahami mate di tanah Misri daripada tanah mate di parhorsihonon din. Bahasa bono muhami Musa tu tanoon. Dangadong ay dangadok si panganon din. Hape ganuk manugut diliho debatado si panganon imamanna. Abit na sida pedang marna buruk. Si panganon na sida pe diliho tongos debatado marti hiti akka pidong molo narikot na sida mangalang daging. Marula-hula do bangsoi mangulahon dosa. Soksoni nang terbuang na sida tu Babel. Idok na sida do nung ngabe tadi ko debatahi ta. Idok na sida. Alay marula-hula do holong ni roha ni debatai. Dang ala ni bangsoi. Alay ala ni goar ni debata. Maksudnya ala ni sifat ni debata. Karena Allah adalah Allah yang penuh kasih. Maka ia mengasihi semua orang. Dangadong nabuhi si ni nyang garhon ni bangsa Israel tu debata. Imamul taingot jamita di Hesekili. Dangadong nabuhi yang garhon. Songon holi-holi nang mahiyang do bangsoy. Dangadong be pengharapan, dang be pakirimon, nunga putus asa. Alay rodo Tuhani marhite-hite ima panurang Yehezkiel. Paingoton na doho do debata rap doho na sida dihabuangani. Ima holong ni rohani debata. Jara lau sido nang ditikitan waingon. Holong ni rohani Tuhani marulahulak tuhita. Sipata nung ngatabayan sugo rohana tatarikko nibana dak tahapor siya ibana. Alay anggo Tuhani toktong do holong rohana. Di Petrus pe, di 2 Petrus, adong do halat na manukun buasa dang marnaro, Yesus Kristus napa 2 halihon. Alay dia lu si Petrus ma, di surat Petrus idokon, alani asini rohani Tuhani do asas muba rohamuna saluhuna inna. Banna tikita na ingon ima tiki para sini rohaon. Ima na taida taringo tu naros yang gijangi ido mengatasi salhuna. Di hati dakon naros ya bano gijangi do nani idana dohok na binigina. Gabedang adong nama jakon na hina tidakon nai. Halat nama jakon na hina tidakon nai. Ido sumahapon pabua parsitong debata. Di bahasa Indonesia
didok songonon. Siapa yang menerima kesaksiannya itu, ia mengaku bahwa Allah adalah benar. Siapa yang menerima kesaksiannya itu, maksudnya kesaksian ni Yesus Kristus, ia mengaku bahwa Allah adalah benar. Hurian itu hatta Martin Luther marite-hite pengalaman ni nguluna jala sianido ibana berangkat lama dokon haluauni ima alani haporsiaun. Hanya oleh karena iman, hanya oleh karena anugerah. Bahasa ibana berangkat sahat tu kesimpulan si songoni. Imanak yang mula mamusek tarengok tu pengalaman ni nguluna. Ibana masuk biara, ala hiado ro ikon petir nama segugu. Disi bernazar maibana neng pasato dirina tutuhani marti hiti hidup di biara. Ala mebiar ibana moloro peteri mate mau non narohana pe melua ibana siani. Masuk mebana tu biara. Di lulu ibana ma jala di hali ibana ma sudi taringok tu biado asaboy dapotan haluaun. Di ulahon ibana salu ruh ni habiarau. Alai tong dang dapok ni ibana haluauni. Dukpe di jahaibana di Romai. Imanlah yang membenarkan. Haporsiat taido. Alanido bane dokon ibana bahwa kita ini adalah orang-orang yang diselamatkan dan dibenarkan oleh Allah. Kita benar sekaligus kita adalah orang berdosa. Artinya bahwa kita dibenarkan oleh Tuhan. Dan Allah na benar kita. Alai Allah na dibenarkan oleh Tuhan. Allah na ditubus Tuhan itu kita. Dan anak adong nabuy taanggah rotu Tuhan yang madokon ikonado na layak dapotan haluaon nina dangi. Alai semata-mata oleh karena anugerah Allah. Holan Allah ni asini rohani Tuhan itu. Ubay na dapotan haluaw kita. Hurian itu hatta memang ulu dosipata mol hitalahu mangatusi bahasa do idokon holan alani asini rohani Tuhani. Na soodong belabani na mangulahon na burju, na soodong belabana mangulahon akan nadinggan, imara tadok. Pabahenata na dinggani, ulauta akka ulaun na ulii, hinorhon ni haporsyot tadoy. Perbuai ni haporsyot tadoy. Ayalana molo tabahen na dinggan ala ni haporsyot ta, nakso di bayad dongatay na burju na tuhita, daksugur hatta disi. Ay didok rohatta do nama bayad tu di batado hita. Alay molo nang nama tabahen na dinggan asa di balos sedongani do tuhita. Asa dipuji hita. Molo dibayad dongatay na sugu ni rohatta ito taro do ayon mana sama boto na dinggan na binay tu ibana nita do. Ito sugu na idak tababi na dinggan betu ibana be. Ay so bote madok moleate. Gano pari ni rupat do ibana. Nito gihod do. Alay soy mana dung dapok na dung arong dongan na si A si B si C tertarik daw nita do. Alaniaha ala ni natabayan na dinggani dang siyan iyas ni rohatta jaladak tahilalay na mabayan na tudibata. Alay halak na porsia sejatina na mabayan na dinggat tudongan na iman na mabayan tudibatadoy. Baneta dokon laki bahwa terbatas do parbinoto otak. Alayang go debata dileo debatado todi roh yang tak terbatas. Tuaka halak na porsia. Itu kosono dia tulpobak bahasa Indonesia. Sebab siapa yang diutus Allah dialah yang menyampaikan firman Allah karena Allah mengaruniakan rohnya dengan tidak terbatas. Tak terbatas todini di batak. Hita saluhuna. Nah baru depe salpu 5 minggu Pentakosta.
namarningot tarengo tu hasasaur ni todi parbadia. Hita saluhuna imahalak na undiguhi todi parbadia. Jala eko porsiado hita disi. Eko porsiado hita anggo hitaoni mahalak na undiguhi todi parbadia. Molo hita do saluhuna na undiguhi todi parbadia. Sejatina todi ima na mangula di bagasan roha nang pikirata. Talawas todi memimpin hita mabuak kita tudalan na di halamohon ni roha ni debata. Jalamar hite todi mololaw hita tu kisah para rasul tarengo tu gereja mula-mula sudi halak dus diadupan ni debata. Di nama kataya Apostol Petrus sudi 5.000 halak disonggopi tod di perbadia. Jala sudi halak manangihon hatani debata di bagasan bahasa ibu masing-masing. Artinya bahwa hatani debata tu salut halak do, tu saluhut bahasa tidak terbatas kepada orang-orang tertentu. Alai tu sudi akka halak na olo majalo majakon Tuhani gabi Tuhanna. Ubanido tabereng ma ha Kristeno ni. A Kristeno mula-mula nasida rap ikon mamuji pasangapon goarni Tuhani. Namangihum muse. Barang siapa percaya kepada anak, ia beroleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa tidak taat kepada anak, ia tidak akan melihat hidup, melainkan murka Allah tetap ada di atasnya. Di bahasa Batak, tidak sonon. Nunga naung dapotan hanguluan na saliling na do nama kaporsiay anahi. Ngulu na saliling-liling na. Hidup yang kekal. Kehidupan kekal. Ido tong natahirim. Ido natahirim di gulmi ni ngulutta. Tahaporsiay do dada hola di portibion natahirim. Alay doho do di surgo hasonangani. Ubani do dihitahana porsea hamatea ni dada akhir ni segala sesuatu. Alay hamatea ni ima parhitian laubongo tu bagasan harajaun ni debata. Jadi gambaran kematian di hitaha Kristenon bukanlah akhir dari segala-galanya, tetapi menjadi awal yang baik untuk menuju bersama dengan Allah Bapa. Parhitian laubongo tu bagasan harajaun ni debata. Ido natahirim. Jala ido hapor syatta. Ubay nido hita na porsea dada holan na di portibion tagulut-gulut. Dang nama dok dang rikot ikon portibion. Alay di dok do di buku tanah badiai dada nasian portibiok kita. Molo Petrus madokon pai solat halak dagang do hita di portibion. Sedia boy pangatusioni roto hita. Imanakingan dinamate Yesus Kristus jala terkubur dikubur. Songoni manang manusia lamatai. Hajal mautan alamai rap terkubur doh Yesus Kristus. Dipahehe dilehon ngulune baru tu hita. Ngulut tanuaeng ima ngulu na baru nasihat Tuhani. Ima tahamlatehon. Jala ima totong na tahirim di ngulut taon jala tahaporsyay anggorap doho Tuhani. Taruli pasu-pasu doho tua dohita saluhuna. Molope taadopi ragam ni akka pergumulan. Hasusaan, sahid, doklan akan asing. Taingot ma, anggo Tuhani rabdo doho tita. Marti hitit to di parbadia. Immanuel, Tuhan beserta dengan kita.
todii tok tongdo rabdo tita manang di dia petaho hita. Songon si Jona naniripu ibana do molo lare ibana tu Tarsis dang dapok ni debata ibana. Hape satu butuh hari deki ditangiho debatado tangiang ni si Jona. Saha ibana tu bagi sampai nang mati ibana tu mul tajaha tangiang nai dibutuhan ni deki tangiang taringok tu ikon penyerahan diri taringok tu hama mate do desi. Alai diroro Tuhan itu tu siani. Nama dok di hita di hamuna amaname inanami. Nang hita na pungson nang namang hutos set bagas tabi. Anggo holong ni rohani Tuhani seto tongdoi lihonon na tu hita. Hita do naso olo sipata majakon holong ni rohani Tuhani. Idok komuset makingat di ayat 20 pronomi. Alai naso mangului anaki dang idaun ni hanguluan. Senamia do taheri masni debata di ibana. Dang idaun ni alai naso mangului anahi dang idaun ni hanguluan. Mulu hita misalna manang natoras paingoto nakka yanakon mulu suri tangyo ko hatanina toras dang idommu natama nita do misalna. Ido ulo mulu paingoto nakka natoras to akayanakon. Ngasa di pesingot dang radi tangihon. Ulo mahatane itu mendokon ay mulu suri tangyo ko dang idommu be natama. Ditrupuhon didokon ise naso mangului Tuhani dang idaun ni hanguluan. Hidup di bagasan Tuhani. Hanguluan na di bagasan Tuhani gok hahomion manang misteri manang rahasia. Songon ngulu ni Apostel Paulus manang aka parbarita nauli na asing. Gok do akatan tangan dia dopu ibana. Alai alani holong ni rohani ibana tu di bata jala tarojar siya bagas rohana mabaritahu barita nauli manangah penamasa toktong ibana sonang jala dang mabiar ibana mamereng ragam ni akka tantangani. Di buku Tanabadion hiado di pataridahon taring tu naro gempa bukama penjarai lari masudi akan ada penjarai dungi Roma pejagani penjarai yang dibunuh madirina alai Roma Apostol Paulus mandokon unang bunuh dirim isod do pehami ninda. Bahasa si ikon Apostol Paulus sedang lari, ada kesempatan untuk dia lari. Alai marhite hite ipe gabe taruli pasu-pasu do imana penjaga penjara. Gabe porsia ibana tu di batak. Suaksoni halak ima tatara nama jaga serdaru nama jaga Yesus Kristus. Dung mate ibana ibareng ibana ma tutudo on anak ni di batak. Di tengah-tengah penderitaan Allah menyatakan dirinya. Di tonga-tongani hasu saatta disadetiki idotama hahomion ni debata. Idotama gugu ni debata nama ngarorohita sian rurani hasu saani. Disima na taida bahwa dang terbatas huaso ni Tuhani. Karena mulut tema di minggu ta ima Allah mengutus putranya dan mengaruniakan rohnya. Hita saluhna nunga dileho debata tu hita todina tahanguluhon mai nunga dileho debata holong ni rohana tu hita mariti Yesus Kristus ima sipalua hita tahapor siai mai jala debata si topa saluhna tu sima hita mapurus amin martangiang mahita. Mulai tema Tuhan di basa-basam doho dengan mi na pinasahat mu Tuhami di bagasa tikyon. Macemol do Tuhan hami
laho mangatusi hasitulu sadaan mi molo hupangasaho kami parbinotuan nami dohot utuh-utuh nami. Alanima Tuhan, seto demima Tuhan mangguhi rohanang pikiran nami. Asa marti hidesian haporsyaon nasi tok Tuhan. Hu haporsyahami ho. Jala hu pasatami ngulu nami tuho Tuhan. Dibarita ho koro tuhat tuhami. Ho naros yang gijangi. Jala barita na pinasahak mo tuhami mabarita na siyang gijang haluaon na siyakoi. Nunga hutayo kami Tuhani. Nunga hubigi hami Tuhan. Jala nunga bagian niya kahalak nang dapotan haluaw kami siyakko. Mole ate matuhan di basa-basa mi. Doho didenggan di basa mi. Naung di jauho hami Tuhan tuhanguluan na sorasuda. Atau ngali Tuhan de bata amanami. Pargugoy mahami Tuhan. Ramoti mahami madalani akka ari-ari nami. Molo pe sorat akka nahudalani hami. Duk-duk ikon nahuteak kami. Tuhan nami molo horap dohot tami. Na bodo Tuhan isaluhna hubulus sami. Marsonak-sonang rap dohot tok. Atok Tuhan paso-paso ma Tuhan huriamon. Paso-paso manang saluhna akka pangulan ni huria ng padita. Nang pikar Tuhan. Soksondang ruas ni huriamon paso-paso ma Tuhan. Diak ka na marsahit le sa leon hamamalum ni parsahiton. Diak ka na rengay ba na di parsahiton na Tuhan. Sa lehon pakirimon. Na lehonon mudo hamamalum ni sahit tibana. Jama ma Tuhan. Pamatang niya karuas ni huriam na di baga sa parsahiton tarlumubi ka parsahiton na renge. Leot tibana pakirimon na mangulo na siyakko. Jalahap pahot Tuhan haporsyon na. Manangahap Tuhan na masa di nguluna. Sa tuhoma totong ibana pasahatod dirina Tuhan. Tuhan de bata amanami. Sesama Tuhan dosa nami i. Asta mahami gabi haboran ni pasupasum. Moleate madiho. Amen.
tani debata napaborhatok kita pasahat don pilihan hamlatiota imasan Matius bidualu ayat 4. Dungi didot Yesus mamad do ibana. Manat maho unak pabua-bua manak tuise alelao maho. Patuduhom madirim tumalim. Dungi pelehom ma nadidokon ni si Musa si pelehononmu. Gabe panidangio tunasida. Amen. Salhuna. Martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang di parhatopok rohanami dosian udut ni rohanami hodo muolina sa ulibasa na moliutus. Di soku pasatami do pelian hamleton nami tuho. Se jalo-jala pasu-pasu ma pelian namion. Asa gabe dala panidangyon parsaurat doh ulaun asini roha di huriamon. Bae mangulu nami gabe pilihan naho Bartolomone roham. Jala parsidoho paron harajonmu holong hasitonga dot hadamyommu di sadok portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asa satotong madok melate tuho di bagasan goarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di
Tuhan debata Tuhan Yesus Kristus do todi parbadia. Nabadia doho. Gok hamuliommu do isini tanaon. Jongjong do hami nuaing di hadapanmu. Mamuji do hot pasangapon guarmi. Ala silohole hommu nasun godangi. Nunga di papatar ho tu hami do hot tu isini tanaon silohole hommu. Lomoni roham. Habasaronmu. Holongmu. Hasitongammu. Dohot pangaramatiommu. Daktar dodo ni hapis tarami. Sudi pabahenan ni tangammu na godangi. Edoson guluk-guluk do hami ditoro ni pakmi. Nasa margelok pasidikko diri nami siakko. Jala doson orbuk. Nani luson ni alogo habang dang marbogas. Holan ala ni asini rohamido. Natuk manugu hami sian hamagoan asa mangulu hami. Ope alede bata amanami pargogo naso hatulusak. Lehom madihami pinggol natangi di suaram dohot roha na uduk. Asa di bagasan lasni roha hudalani hami dalan mi. Asa unak kami marpakosa dea tuaka na di portibion. Ale tod di parbadia. Mian maho di roha nami. Jala rajai ma pikiran nami. Asa tok kami jongjong di uhumi. Asa marhiras ni roha hami. Manuhu auga nai si pahisar hami. Palabok ma akana pirmar roha. Jala unang paluasada pe sian hami manibil sian dalami. Mangido mahami tuho. Apuli jala padungo ma akadongan nami na pinasikor-sikor ni hapariron. Akka parroha na holom hinorhon ni hasusadot haberniton ni pamatang. Toppa madina sida roha na marpanatap tuho. Roha na labas doho toddi na serep. Asa tarjalo na sida. Akka na masay na makorhon tuhading ganon. Jala mangojar na sida madok moliate. Ale Tuhan Yesus si paluahami. Pauduk jala ramoti maroha na pikiran nami. Asa mardongan roha na yas jala uduk kami maradopoko. Patugu jala parguguy mahaporsyon nami. Asa di bagasan hagaleon nami i marhiras ni roha hami makatidakon hamuliommu di portibion. Asa marsaringar suarami tu saluhut bangso pabuahon holas sadado dalan manopot haluaw na sitong ima Yesus Kristus Tuhan jala raja ni huriyai. Amin alea manami na di bano gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malamone roham di bano tongosongon na di bano gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari. Saya sa morsa namin songa panesanami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami tugyut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sa Tuhan de bata amata jala mulak mahamuna di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakko Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di depakko Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala di pasor homada mena tutod di munabi.